quay chọc. អង្គជំនុំជម្រះផ្កាបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះធ្វើសំណាកាបន្តស្ដាប់ប្រតិកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីលោកខៀវនៀបបញ្ចប់ហើយនឹងដើមស្ដាប់ប្រតិកម្មដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីពី TC CP 2060ហើយមុននឹងបន្តដំណើរការសំណាកាអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភាគីនៃរឿងក្តីក្នុងសំណុំរឿងសូមសូនពីស្រស់សូនពីទាំងអស់ថា នៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសមាការថ្ងៃនេះដោយលោកចក្រមយុវតារាមានធុរៈតខ្លួនចាំបាច់មិនអាចចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសមាការបានបន្ទាប់ពីយើងខ្ញុំពិគ្រោះយោបល់ជាមួយនឹងចក្រមពេញសិទ្ធិនៃអង្គជំនះឡាតំបងយើងសម្រេចតែងតាំងលោកចក្រមធូមនីដែលជាចក្រមបំរុងភិក្ខុជាតិជំនួសកន្លែងចក្រមយុវតារាដែលអវត្តមានហូតដល់ពេលណាដែលចក្រមយុវតារាមាន វត្តមាននឹងមានលទ្ធភាពអាចបំពេញការងារក្នុងការចូលរួមសកម្មភាពនៅអង្គជំរះសាលាដំបងវិញបានការតម្រៃនេះផ្អែកលើខ្លឹមសារនៃបទបញ្ញត្តិវិធានចិត្តសម្បួនបួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំរះវិតមាញ់នូឡាការកម្ពុជាក្រុមជីសំណាកាលោកប្រាក់អែមហុយឡារីការពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនៅបុគ្គលអង្គជំរះក៏ហើយជឿយ៉ាងចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាថ្ងៃនេះសូមគ្រូលោកប្រធាន សម្រាប់សវនាការនេះក្រុមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានទីលែកលោកឌួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសវនាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនាការនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកឌួនជាបានប្រគល់ដល់កាឡាមជីរួចហើយដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីដែលនឹងត្រូវមកដល់សិក្ខាកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកស្រីឃីវនៀបលោកស្រីមានវត្តមានរួចហើយនៅ
TCCP 1063 សូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណជាដំបូងនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើដំណើរសុំរបស់ជនជាប់ចោតនុនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់ផ្លានមកការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនុនជាចុះថ្ងៃទី30ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016បានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី30ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនុនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី30ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនុនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំអង្គុយយូរកាន់តែឈឺខ្លាំងនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនុនជាចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសាលសកម្មការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន815នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជំនួយចោតនុនជាចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយក្នុងអំឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះហើយជាបន្តទៅនេះអង្គជំរះចេញដៃសម្រាប់ទទួលមត់លើការទទួលយកពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមរងរដ្ឋបវេនី PTCCP 1063ជាឯកសារភស្តុតាងអង្គជំរះក៏សម្គាល់ថាពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋបវេនី2 TCCP 1063ដែលបច្ចុប្បន្ននេះមានលេខឯកសារ D22/144នៅពេលថ្មីថ្មីនេះអង្គជំរះបានទទួលយកទម្រង់បែបបទព័ត៌មានបន្ថែមរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីធ្វើជាឯកសារភស្តុតាងដែលមានលេខឯកសារ E3/10670សូមមើលឯកសារ E436/1ទម្រង់បែបបទព័ត៌មានបន្ថែមទៀតរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋបព្វនីរូបនេះត្រូវបានទទួលយកជាឯកសារភស្តុតាងកាលពីពេលមុនហើយមានលេខឯកសារ E3/5932A ឯកលើការអនុវត្តរបស់អង្គជំរះតាក់ទងនឹងការទទួលយកសម្ភារៈតាក់ទងនៅបុគ្គលនានាដែលនឹងត្រូវមកបង្ហាញខ្លួននៅចំពោះមុខអង្គជំរះ
ហើយដូច្នេះអង្គជំរះទទួលយកពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណី Merci, bonjour, Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges. Bonjour à toutes les parties. Bonjour, Madame la partie civile. Mon nom est Vincent De Ville et je vais vous poser des questions ce matin au nom des coprocureurs. Alors, je sais qu'il n'est pas facile de se remémorer tous ces événements il y a longtemps. Je vais simplement vous demander d'être très précise dans vos réponses. Et si vous ne connaissez pas les réponses à une question, la réponse à une question, dites simplement que vous ne savez pas. Si vous ne comprenez pas une question, demandez-moi de répéter, il n'y a pas de problème. Alors, une première question concernant des membres de votre famille. Est-ce que un ou plusieurs membres de votre famille étaient des officiers ou des soldats de l'ONOL, donc de la République Khmer, ou bien des fonctionnaires de l'ONOL entre 1970 et 1975? ខ្ញុំគឺពីសម័យសង្គ្រាមលន់ណាគឺមានតែលោកពុកមាមួយតែគាត់បានចូលមកនៅទឹកដីកំពង់ឆ្នាំង Tại nó có bắt khôn cho lời lời đà. Tại cầm cụ xa tớ là đôi chì cụ xa chì bà đây khám ní có ọt bàn thuê sân kìm luôn nà là tế, ọt bàn thuê thị hiện luôn nà là tế cứ nơi kháng kia cứ phơi cả đại kháng vô thịa kháng khai cả hòm. Pourriez-vous nous donner le nom de cet oncle qui a disparu? Pouvez-vous nous dire quand il a disparu? Est-ce que c'était avant 75? Pouvez-vous nous dire quand il a disparu? Est-ce que c'était avant le 17 avril 75 ou après le 17 avril 75 quand Phnom Penh a été prise par les révolutionnaires? Et qu'avez-vous appris sur les circonstances de sa disparition? Qui vous en a parlé? Qu'avez-vous appris? Tại đó, bị chân mà hỏi khi bạn biểu nhiều thả bờ sân trẻ bộ quà nà thôi cả vấy khi ai tư thôi cả nụ bình tại phục miệng nhóm khi thả chân bảo kỳ tới kết bằng hành khôn, bằng hành xích tu nụ tì bọc khôn tới có kỳ vô tập bạch tử tại một rõ có kỳ mình bàn bằng hành khôn thả kỳ bàn thôi ấy có kỳ rồi khôn mà đó phùng cũng nợt bình tại lý do cày màu con cày chết tập làm máu cứ kí sai kêu tự tam sai lý do kí đăng bộ vật dương thơ từng kềm này thể hiện luôn nào tới có kí vúa tự bắt đại tử tự lấy lời này
Merci. Alors hier, vous avez parlé du fait que vous avez rejoint votre mari vers le nouvel an Khmer 1978 à Phnom Penh, près du marché central. Et vous avez dit que vous aviez été cuisinière. À ce moment-là, est-ce que vous apparteniez à la même unité que votre mari, c'est-à-dire, si j'ai bien compris, l'unité d'approvisionnement du marché d'État? ចាក់ខ្ញុំឆ្នាំ78គឺប្តីខ្ញុំទៅយកខ្ញុំពីផ្ទះមកថាមកចូលឆ្នាំក្នុងឆ្នាំ78នេះមកដល់ពេលវេលាមុនចូលឆ្នាំក្នុងពីរយៈពី3ថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំគេចាត់តាំងនៅចង់ភៅតែនៅចង្កោមក្រុមគ្រួសារជាមួយស្នាក់នៅជាមួយគ្នា Et après cela, est-ce que vous avez continué à cuisiner jusqu'à la disparition de votre mari? ខ្ញុំធ្វើម្ហូបចង់ភៅនេះដល់ពេលប្តីខ្ញុំបាត់ខ្លួនខ្ញុំក៏ចេញដំណើរថ្ងៃនោះឯងជាមួយគ្នាដែរពីបញ្ចេញខ្ញុំពីថ្ងៃជាមួយគ្នាណែខុសតែម៉ោងគ្នាទេ Cette unité des cuisinières, est-ce qu'elle dépendait également de ce que vous avez appelé le ministère 870? Hier, en répondant aux questions de Maître Marie Guiraud, vous avez précisé que votre mari n'était pas un cadre, mais un simple ouvrier ou manutentionnaire. Je voudrais juste être certain que tout a été précisé, parce que est mentionné dans votre formulaire d'information sur la victime E3-6425, ce qui suit, c'est aux pages en français 0-1-1-5-2-6-9-2, en anglais 0-1-1-1-4-1-5-3 et en Khmer 0-0-5-4-4-1-6-8. Voilà ce qui est marqué dans le formulaire. Dans le courant de l'année 1978, après l'arrestation en masse des cadres du niveau de chef d'unité, de bureau et de département, mon mari a été promu à titre de cadre à un poste au sein du bureau 870. Voilà, donc je vous repose cette question. Est-ce qu'il y a eu un événement 78 qui a fait que votre mari aurait changé de statut et serait passé de celui de simple manutentionnaire à celui de cadre? កណ្ណវុឌ្ឍគឺប្តីខ្ញុំមានតួនាទីពិតមែនចា៎ឯងដល់ពេលដាច់75ប្តីខ្ញុំចូលមកនៅក្នុងផ្សាររត់នេះគឺជាកម្មករធម្មតាសមាជិករបស់គេគណនថាប្រមូលលទ្ធផលបញ្ចូលក្នុងឃ្លាំងនោះទេ Yes, thank you, Mr. President. Not sure whether it's
an objection or observation. It's too late for an objection anyway. But not quite sure what the prosecution means with the word cadre. Does it mean CPK member or does it mean something different? I don't think there's any definition as to what cadre means. Nếu mình đánh thá bia cầm mà bị bà lấy miên đây đội mình đánh. Je pense que la question qui a été posée, Madame la partie civile y a répondu. Je ne pense pas qu'il s'agit nécessaire de rentrer dans ce débat, mais bien entendu, je crois qu'on peut être du cadre, occuper certaines fonctions de responsabilité sans être membre du syndicat. Donc j'en conclue, Madame la partie civile, qu'il y a eu une erreur dans le formulaire d'information sur la victime, E3-6425, et donc que votre mari n'est pas devenu cadre. Pour autant, est-ce que vous savez qui était le chef du bureau d'approvisionnement de l'État, le bureau d'approvisionnement du marché d'État, le bureau, cette antenne bureau 870? Est-ce que vous savez qui était les chefs directs de votre mari? Donc au-dessus de Vouy et Pin, vous ne savez pas qui dirigeait l'ensemble de ce bureau, ce que j'ai bien compris. Je vais revenir tout à l'heure sur ce qui est arrivé à Vouy. Hier, vous nous avez dit avoir vu que Sampan distribuait de la nourriture et des vivres aux gens provenant de Prévin, de la zone Est. Est-ce que vous aviez déjà entendu parler de Khieu Sampan avant de le voir, avant que votre mari vous dise que c'était lui? Je ne sais pas si vous avez déjà entendu parler de Khieu Sampan. Ngày mùi nụ ấy, đã kì chùm liệt với chị chuẩn mà bị prì với anh, có bộ nhóm này kì ai đam bài sơ mà hốp, chùn bộ cực. Đó là kì miên xong bị rượu xâm lịnh bựa đôi chìa cầm mà khảo ai ní, kì chạy chạy tạo cực phòng. Hay đó, bì cầm phong kì chạy bài hai khi ông khi dùm phòng ní tới nữa, ta khi nhóm xưa là thế, tâm bộ ngon có nhóm xô bà đầy nhóm thả, bì ná ní ấy riêng chân lai. À part lui, est-ce que vous aviez déjà entendu parler du nom d'autres grands responsables du Parti communiste du Cambodgia? À proximité du marché central, est-ce que vous savez s'il y avait un bureau qui s'appelait le bureau du commerce extérieur? Donc j'en viens alors à cet incident où vous avez vu, donc ce moment où vous avez vu Khieu Sampan distribuer des écharpes et de la nourriture aux gens de Prévin. De quelle couleur étaient les écharpes ou les kramas qui étaient distribués par Khieu Sampan? ลูกเขียวสมพรใจนั้นมีปอไว้แล้วลูกสไลด์จ้ากมาได้เกิดบานลูกกมาโมยหอยเตยเจียจวนในขนมสาทำไมนึกกมาซอเขียวเปลือกเบี้ยซอเขียว
Est-ce que ces kramas bleus et blancs étaient réservés uniquement aux gens venant de l'Est et qui se trouvaient près du marché central? Merci, Monsieur le Président. J'en reviens à la même objection que j'ai fait hier lorsque ma consoeur Marie-Guiraud posait des questions plus approfondies sur les évacués de l'Est. Nous avons sur un terrain qui est le terrain de déplacement de population 3 et de ce qui se serait passé ce jour-là et dans ces conditions, j'objecte puisque ce ne fait pas l'objet du présent procès. Donc, de la même façon que j'ai objecté hier, j'objecte également sur la suite des questions de M. le procureur à ce sujet. Monsieur le Président, je vais faire une longue réponse parce que je sens que j'aurai beaucoup, beaucoup d'objections sur ce sujet alors qu'il s'agit bien du rôle de Q-Sampan. Que fait Q-Sampan ce jour-là? Pourquoi ce parti-il est là aujourd'hui? À ce rôle de l'accusé qui a distribué des kramas bleus aux évacués de l'Est, en transit vers la zone nord-est. Parce que distribuer ces kramas ne semble pas aussi anodin qu'on pourrait le penser. Et la question est de savoir s'il s'agit d'une distribution à but humanitaire ou d'une distribution qui pourra permettre par la suite d'identifier ces personnes de l'Est et éventuellement de commettre des crimes à leur égard. Alors, si la Chambre ne veut pas entendre ce type de questions et de preuves, je me demande pourquoi la Chambre aurait demandé à cette personne de venir déposer aujourd'hui. Par ailleurs, dernière chose, le rôle de l'accusé et sa contribution à l'entreprise criminelle commune est tout à fait pertinente. Même si les faits criminels qui sont reprochés peuvent tomber en dehors du champ de ce qui est soumis dans le dossier 2-2, il ne reste pas moins qu'il s'agit de déterminer le rôle et la contribution significative ou non de l'accusé à une entreprise criminelle commune. Par ailleurs, on a entendu de nombreux témoins dans le dossier 2-1 sur le rôle des accusés. Et là également, il n'y avait pas un lien immédiat avec les transferts forcés de population 1 et 2 ou tout le pocherie. Ici, nous avons une série de parties civiles ou de témoins qui viennent déposer sur le rôle des accusés. Ils n'avaient pas pu être entendus dans le cas du dossier 2-1. Je crois que ça reste tout à fait pertinent de poser ces questions spécifiquement sur les gens de l'Est, le rôle de Q-Sampan par rapport à ces personnes et la signification de porter un krama bleu et blanc sous le régime du Kampuchea démocratique. Merci, M. le Président. Je me dois de répliquer à cette longue réponse de M. le Co-procureur. En gros, ce qui vous est dit aujourd'hui, c'est bien sûr, on peut parler de façon circonstanciée de ce qui nous arrange sur le déplacement de population qui n'est pas dans le champ du procès, c'est-à-dire un thème sur lequel l'accusation pourra poser des questions, apporter des éléments de preuve, mais pour lesquels la défense, parce qu'il ne s'agit pas de faits qui font objet de ce présent procès, n'aura pas eu l'occasion d'amener des témoins et n'aura pas eu l'occasion de pouvoir confronter une preuve éventuellement à des charges. Donc on vous dit, vous pouvez utiliser des éléments qui ne sont pas dans le champ du procès, pour lesquels la défense ne s'est pas préparée et pour laquelle la défense n'aura pas apporté de témoins, puisque de fait, ça ne fait pas partie du présent procès. Mais vous pouvez l'utiliser parce que fondamentalement, ça nous arrange pour essayer de trouver de la preuve à charge supplémentaire. Je pense qu'il y a
quand bien même on veut absolument trouver de nouveaux éléments supplémentaires à l'encontre de M. Kessampan, il y a quand même une règle de procédure qui est très simple, qui est lorsqu'on a des faits qui ne font pas partie des faits dont la Chambre sont saisis, on n'est pas supposé en parler. Et pourquoi on n'est pas supposé en parler? Parce que la défense n'a pas de possibilité d'apporter des éléments de preuve sur ces points particuliers. Donc, pourquoi la Chambre a fait venir cette personne? On lui a dit, elle a vu Kessampan, elle donne ses éléments circonstanciels. Je note au surplus que cette personne a indiqué qu'elle aurait vu M. Kessampan pour une durée de 5 minutes. Je ne vois pas sur quelle base M. le coprocureur va nous indiquer qu'au sujet de ces 5 minutes, elle pourra avoir des éléments sur ce qui s'est passé par la suite, puisqu'elle-même n'a pas d'éléments sur ce qui s'est passé par la suite pour ces personnes dans l'Est, de l'Est qui ont été évacuées ailleurs, parce que, encore une fois, ces faits ne font pas l'objet de ce procès. Donc on peut nous parler de... des volontés dilatoires de la défense ou du fait qu'on perd du temps. Là, on est en train de perdre du temps sur des éléments qui ne sont pas l'objet de ce procès et qui sont une violation absolue à la défense des accusés, puisqu'on parle de faits pour lesquels, encore une fois, on a dit qu'on n'était pas censé en parler dans le cadre de ce procès. Mr. President, if I may add to the argument from the Kessampan I believe this situation with this particular witness is similar as to the situation that arose 2 weeks ago with a witness who had his origins in the East Zone and was subsequently maltreated, yes or no, in Kampong Spu. Questions were asked by lead international co-prosecutor Khun Jan, and you said very specifically one or two very general questions, and that's it. And I think we have a very similar situation here, maybe one or two questions, but that should be it because it is very clearly outside the scope. Can I just clarify something? I'm not sure it's really comparable because if I understand the prosecutor correctly, what he's saying, this might have happened during the movement, but the movement is not what this is about. This is about the role of the accused, which is not necessarily the same. If did I understand that correctly, it was all of this is a bit long, but I think this is what it boils down to. I would understand that reasoning, however, I understood the lengthy answer to prosecution to be that he would like to ask very detailed questions on what happened to the people with the blue and white kramas. That's how I understood his answer, and that's why I rose to support the objection. If it's limited to what happened at the market, etc., to a certain extent understandable, although maybe not necessary. But if we really go into the details of what happened to these people, I think we're off limits. Toutes les questions que je vais poser, Monsieur le Président, parce que je dois répondre tout de même à votre collègue, sont liées au rôle du Kessampan et de savoir, au moment où il distribue ses programmes bleus et blancs, est-ce qu'il sait ou pas que ça va servir d'identifier les gens de l'Est. Donc c'est bien le rôle du Kessampan et ça fait partie du procès. Madame la partie civile. À combien de personnes ou de familles Kessampan a-t-il distribué des vêtements, dont des kramas bleus et blancs, et des vivres aux gens de l'Est, près du marché? Est-ce que vous pourriez estimer à peu près combien de personnes ont reçu ces kramas? Madame la Première Ministre, je suis très bien de vous parler. คือឡើងจริงๆឡើងមកច្រើនរាប់រយនាក់មិនមែនតិចទេមកមួយបើមួយបើ
សំណួរມັນចឹងទេសំណួរសួរថាតើលោកខៀវសំផនដែលលោកស្រីឃើញថាខៀវសំផនបែងចែកក្រមាសខៀវឲ្យទៅពួកដែលទៅជលះពីមកពីបោពីហ្នឹងឲ្យចំនួនប្រហែលប្រមាណអ្នកដែរដែលលោកស្រីឃើញលោកខៀវសំផនហុចក្រមាឲ្យទៅអ្នកដែលទៅតែជលះពីបោពីមកស្នាក់នៅបដអសន្ននៅសាថ្មីនោះ ចំនួនសំខាន់គឺហុចឃើញលោកស្រីឃើញថាខៀវសំរនហុចឲ្យអ្នកទាំងនោះប្រមាណអ្នកដែរចាតែខ្ញុំបានឃើញទីម្នាក់តែគាត់ហុចទីម្នាក់តែគាត់ហុចតែមួយតែប្រកាសលូកដៃមកសំគាត់គាត់នេះលើកមាសអខេហុចទៅតែយាយម្នាក់តែ Je ne suis pas sûr d'avoir tout à fait compris parce que dans la réponse précédente en français, on a parlé d'une centaine de personnes évacuées à qui il y aurait eu distribution de vivres, etc. Est-ce que vous avez vu une seule personne ou une centaine de personnes à qui on distribuait des vivres et des kramas? Je ne suis pas sûr d'avoir tout à fait compris parce que dans la réponse précédente en français, on a parlé d'une centaine de personnes à qui on distribuait des vivres et des kramas. Je ne suis pas sûr d'avoir tout à fait compris parce que ហុចទេយាយម្នាក់នោះទេតែគេអ្នកចែកគេចែកច្រើនគ្នាក្រៅពីនោះតាំងពីមហោបអាហារតាំងពីសម្លេងបំពើតែចំពោះអំគីសំផនគាត់ទៀងកម៉ាហុចទេមួយនេះព្រោះអីគាត់លូកដៃមកសំកម៉ាមួយទៀតគាត់គិតណីទៀងកម៉ាហុចទៅគាត់ណីយាយនោះទៅខ្ញុំឃើញតែមួយនេះទេអញ្ជើញលោកទវីកុងសមុនខ្ញុំមិនទៅបាទសូមអរគុណលោកវិធាន តាមខ្ញុំចាំបានពីម្សិលមិញដែលមិនដឹងរត់ពេលនេះគាត់បានឆ្លើយច្រើនជាងមួយដងតាក់ទងទៅនឹងចំនួនក្រមាដែលលោកខៀវសំផនហុចឲ្យដែលគាត់បញ្ជាក់ដដែលថាឃើញលោកខៀវសំផនហុចក្រមាមួយឲ្យទៅមនុស្សដែលនៅផ្សារថ្មីនោះអ្នកដែលនៅផ្សារថ្មីនោះគឺគាត់និយាយតែក្រមាមួយក្រមាមួយនេះដដែលដដែលច្រើនដងមិនមែនច្រើនទេដូច្នេះការសួរបន្ថែមទៅលើចំណុចនេះវាជា Alors, je voudrais clarifier un point. Dans votre formulaire d'information sur la victime, E3-6425. C'est en français à la page 00011-52693. En anglais, 0-1-1-4-1-5-4 en Khmer, 00-5-4-1-7-0. Voilà ce que vous avez dit. Avant l'arrestation de mon mari, j'ai vu Khieu Samphon dans le coin du marché central, où il distribuait des écharpes à carreaux blancs et bleus, des habits et des paquets de nourriture aux habitants évacués de la zone Est qui devaient plus tard être transférés vers la zone Nord-Ouest. Fin de citation. Donc, je voudrais clarifier comment vous saviez que les personnes à qui Khieu Samphon distribuait des vivres et des vêtements étaient des personnes de la zone Est et qu'elles devaient ensuite se rendre dans la zone Nord-Ouest. ស្បៀងហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលមកពីបោពីហើយដែលនឹងត្រូវបញ្ជុំលិះបន្តទៅកាន់ពីយប់នោះចាដឹងខ្ញុំដឹងដោយរបៀបណាព្រោះអីខ្ញុំនៅបានចែកសម្ភារៈជាមួយនឹងទឹកដីទីកន្លែងតំបន់នោះដែរបានតែខ្ញុំដឹងឃើញពិតភ្នែកខ្ញុំ D'accord, mais qui vous a dit qu'il venait de la zone Est et qu'ensuite ils iraient vers la Nord, la zone Nord-Ouest? Est-ce que c'est les personnes évacuées elles-mêmes qui vous l'ont dit, ou est-ce que c'est votre mari ou d'autres personnes éventuellement? ពួកខ្ញុំនៅសួរថាមកពីខាងណាដែរថា
Est-ce que vous avez vu un seul groupe venir près du marché central, donc une centaine de personnes, ou bien y a-t-il des vagues de groupes qui sont venus vers le marché central, provenant de Préveng ou de Svairing? Là, très concrètement, les questions de monsieur le procureur sont sur les déplacements de population, les vagues, d'où venaient, où ils allaient. On est clairement dans des pétroirs. Donc j'objecte. Monsieur le Président, je mets simplement l'événement où Kyu Sampan a distribué des vivres, des kramas, des vêtements à ces réfugiés dans leur contexte. Et c'est bien le problème, Monsieur le Président. On est en train de nous dire qu'on ne peut pas parler de cet événement sans le mettre dans le contexte, c'est-à-dire sans parler des déplacements de population 3 qui ne font pas partie de ce qu'on est censé examiner. Donc là, donc concrètement, on est en train de mettre la défense dans une situation où on va parler de faits pour lesquels nous ne pouvons pas nous défendre. Juste un point de clarification, Monsieur le Président. Le nom de la partie civile ainsi que d'autres qui vont suivre d'ailleurs figurent sur les listes de témoins et parties civiles de l'accusation depuis plus de 2 ans et demi. Et on sait que la seule façon, le seul intérêt, d'ailleurs on l'a bien dit, dans notre requête pour que soit entendue cette personne, c'est bien de détailler le rôle des accusés, notamment par rapport à ces évacués de l'Est et par rapport à ces kramas. Dire que la défense serait surprise alors que le rôle des accusés et la contribution à une entreprise criminelle commune font bien partie du dossier, ça me semble aberrant. La défense n'a pas objecté au fait que ces personnes viennent déposer. Can we shorten this? Sorry, can we shorten this? We have had this argument. The chamber has ruled on it. I haven't heard anything new now. Or am I missing something? Did anything happen between our ruling a couple of minutes ago and now? J'ai entendu dans la décision de Monsieur le Président qu'il n'y avait pas d'éléments. On ne devait pas aborder les éléments relatifs au déplacement de population 3. Donc je me suis levé au moment où Monsieur le procureur parlait précisément des éléments relatifs au déplacement de population 3. Je ne sais pas quelle est la décision de la Chambre. Est-ce que je peux continuer, ម្ចាស់លោកទាំងអស់គ្នាយើងនិយាយឡើងវិញហើយរួមទាំងភាគីដែលមិនបានចូលរួមផងជាពិសេសតំណាងស្ថាបនិកញ្ញាបញ្ជាក់ហើយយើងបានបញ្ជាក់ម្ដងហើយយើងបានកំណត់អំពីសាក់សីមកសួរអង្គហេតុទួនាទីរបស់ជនជាប់ចោតអញ្ចឹងការកំណត់របៀបនេះមានន័យថាអង្គហេតុនិងសាក់សីនេះគឺជាសំណួរចម្បង អង្គហេតុពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទួនាទីរបស់ជនជាប់ចោតចំណែកឯអង្គហេតុផ្សេងទៀតវាជាសំណួរបន្ទាប់បន្សំដែលយើងមិនអាចកាត់ផ្ដាច់បានបើយើងផ្ដាច់ជាកង់ជាកង់ស្ដាប់វាមិនយល់តែប៉ុណ្្នឹងទេមិនមែនយកមកទួនាទីរបស់ជនជាប់ចោតហើយសួរទៅតែលាតទៅថឹងដូចកណីទូទៅទេបើដូច្នោះយើងមិនបាច់កំណត់ជាក់លាក់អំពីថាសាក់សីណាដែលយើងមកស្ដាប់អង្គហេតុណា ជាមូលដ្ឋានចម្បងជាសារវ័នទូទេអញ្ចឹងហើយយើងមកខំបែងចែកនេះគឺតម្រូវថាសាក់សីណាដើមមិនដឹងរ៉ាប់នេះណាសំខាន់ពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុណាចំណែកឯសាក់សីទូទៅយល់ដឹងទូទៅឬក៏ដើមមិនដឹងរ៉ាប់រ៉ាប់នេះឬអ្នកជំនាញយល់ដឹងទូទៅយើងបើកទូលាយឲ្យភាគីសួរដេញដោលគ្រប់បញ្ហាទាំងអស់ដូច្នេះគួរតែកំហិតនៅព្រំដែននៃសំណួររបស់ខ្លួនឲ្យសមស្របទៅតាម អង្គហេតុដែលយើងបានកំណត់ធ្វើសមនាការនីមួយៗហើយគួរតែជៀសវាងកុំចំណាយពេលដោយសារមូលហេតុពេលវេលាដែលអង្គខ្ញុំរះចែកទៅគាត់និយាយការប្រមើលមើលទីបើសិនជាខ្វះគឺថែមទៀតបើចាំបាច់
ប៉ុន្តែបើសិនជាមិនចាំបាច់ទេគឺសល់ពេលក៏បន្តទៅសាក់សីដែលបានរាប់រាប់វិធីផ្សេងទៀតដែរអញ្ជើញតទៀត Merci. Donc, je vais passer à un autre sujet avant cela pour les besoins de la transcription. Je permets de référer la chambre, de renvoyer la chambre à trois déclarations que je n'ai pas pu lire. E3/5542, E3/7708 et E3/3970 qui parle du sort réservé aux personnes ayant des kramas bleus. Madame la partie civile, j'en viens à notre sujet. L'arrestation de votre mari, Kong Che, alias Chun. Je voudrais vous faire repréciser quand votre mari a-t-il été arrêté? Combien de temps à peu près avant que les Vietnamiens prennent Phnom Penh? ខ្ញុំមិនបានចាំច្បាស់ដែរប៉ុន្តែថ្ងៃមួយនោះគឺគេចាប់ទៅមានគ្នាបីនាក់ឈ្មោះប្តីខ្ញុំឈ្មោះគង់ជឺហើយជឿនតែឈ្មោះមួយទៀតហើយញ៉េរុនទៅទាំងបីនាក់នេះឯងនេះបានឃើញឯកសារនៅលើកន្លែងនេះខ្ញុំទើបឃើញច្បាស់ឯង Oui, donc ça, c'est la liste qui vous a été montrée hier par Maître Guiraud, la liste E3/10454, qui mentionne que votre mari est entré à Zantien le 11 décembre 1978 et a été exécuté le 14 décembre. Alors, dans votre formulaire d'information supplémentaire, même si vous ne vous souvenez pas trop des dates, mais il y avait une date, c'était celle du mois d'octobre 1978. Donc ça c'est la référence E3/6425A à la page en anglais 0106-9300 en Khmer 0058-1519 et en français 011-51395. Donc voilà ce qui figure sur... ce formulaire, vous avez dit ceci. Cependant, plus tard, l'encart a arrêté mon mari au mois d'octobre 1978. L'a enfourné dans une voiture et emmené vers une destination inconnue. Je ne savais pas quelle en était la raison, mais à mon avis, l'encart enquêtait, faisait des arrestations systématiques de gens bien placés. Fin de citation. Ma question est la suivante. Est-ce que vous savez si, ou est-ce que vous avez pu apprendre, même après 79, si votre mari a d'abord été détenu ou rééduqué à un autre endroit avant d'être amené à S21? D'accord. Est-ce qu'un dénommé Rett vous a parlé du sort de votre mari après 79? Rett, R-E-T.
ចាក្រោយឆ្នាំចិត្តសម្បូរខ្ញុំវេលាឆ្នាំនោះគឺចូលឆ្នាំ8គាត់ខ្ញុំសុកស្រែនេះវាអត់កើតស្រូវកើនកខ្ញុំបរទេសគោនោះទៅរស់ស្រូវនៅទឹកដីខេត្តសៀមរាបតែជួបដែលធ្លាប់ស្គាល់គ្នាពីមុនមកហ្នឹងក៏គាត់សូសាសុខទុក្ខហើយខ្ញុំបានសូវពីដំណឹងប្តីខ្ញុំតែសូវទៅក៏គាត់ថាស្មានដែរបើប្តីមិត្តឯងមានតែគេដាក់អីព្រីសអនឹងទីសមភ័យមួយនេះឯងតែគាត់ក៏ថារបៀបបាត់ហើយគ្មានទៅណាទេនៅចិត្តចិត្តមួយដែ
Alors hier, vous avez dit, je crois, que votre mari avait été emmené par trois personnes, trois Khmer rouges. Est-ce que vous savez de quel bureau venaient ces trois personnes? Khmer, ni yai tha, mien khnia bay nua, nung paday khmer mo nhe mo run noi te, tae. Ban khơi chỉ po nợ đầy vô đầy khiêm tới khiêm ban khơi tới rồi khiêm nơi nâng chân cạn thôi mà hộp đầy khiêm cái nơi trong mặt hàng nâng tì cái lại cái hàng ca nghe cái tới tại đang đang nâng con khiêm bây giờ bảy năm rồi hơi vì nơi lên chỗ mùa bốc bìa đã bị bắt là bốc tới khiêm số thả miền tà tà bảy nữa hai bốc đã làn chỗ mùa phù rốn phù nhé là bốc như ấy khiêm bạn đăng tấn năng con khiêm để d'accord donc là aussi je sais que le formulaire d'information sur la victime n'est pas toujours 100% fiable il était question du cadre du bureau K7. Est-ce que vous avez entendu, vous saviez ce que c'est le bureau cassette à cette époque-là où vous n'aviez aucune idée? Nơi khả năng nó hỏi có nguyên cả này dây khía có lưu thể thả như đại thế khi em ọt bàn đăng nơi tầm nà thế. Alors vous avez parlé des deux collègues de votre mari qui ont été emmenés à peu près en même temps ou en même temps. Donc Rune et Khan Yé. Est-ce que vous connaissiez les épouses s'ils étaient mariés? De ces deux personnes. ចំណែករុនអត់មានគ្រូសាទេបើយាយនោះមានហើយឈ្មោះណាតតែឈ្មោះដើមគេដឹងឈ្មោះអីទេប៉ុន្តែនៅក្នុងក្រុមជាមួយគ្នានេះឈ្មោះណាត Est-ce que la femme de Ye, donc Ya ou appelée Nat, a été emmenée en même temps que vous ou bien elle n'a pas été emmenée à ce moment-là? Y avait-il de nombreuses femmes qui ont été emmenées en même temps que vous vers la pagode dont vous avez parlé? បង 5 6 នាក់ទេព្រោះការនោះខ្ញុំផ្លេចដែរវាយូរយារហើយតែមានស្ត្រី
តែបារះគឺមានតែម្នាក់តែឈ្មោះហំមិនដឹងនៅខេត្តណាទីណាដែរតែមិនសូវដឹងទៅនឹងនោះមិនបានដឹងថានៅក្រុមជាមួយគ្នាក៏ចេះតែស្គាល់គ្នាដោយតាមឈ្មោះរៀងៗខ្លួនដែរតែ Est-ce que toutes ces femmes qui étaient dans ce véhicule avaient déjà eu leur mari qui avait été emmené? Donc juste une question sur votre destination. Vous avez parlé d'une pagode appelée, je crois, Che-Udam. Est-ce que vous savez si cette pagode dépendait du bureau ou du ministère 870? Objection à la manière dont la question a été posée par M. le procureur. La particulière a toujours parlé du ministère 870. Elle n'a jamais utilisé le mot bureau. Donc, est-ce que vous savez si cette pagode, sur laquelle vous avez travaillé, je crois, récolté du riz, dépendait du ministère 870? ចាដែលពួកខ្ញុំចេញដំណើរទៅនេះនៅវត្តជេដំនេះគ្រាន់តែដឹងថាទីកន្លែងវត្តជេដំទេតែត្រង់កន្សូងឬកន្លែងអីគេហៅអីខ្ញុំអត់ដឹងដែរព្រោះខ្ញុំចេញដំណើរទៅគេឲ្យនៅទៅជ្រោតស្រូវកន្លែងនោះឯង Alors hier vous avez vu un document E3-10454. J'ai un autre document à vous montrer, ES21 également, ce document E3-1974. C'est une liste d'interrogatoires à S21. La page pertinente en français est 00884077, en anglais 00184007 et 00807, et en khmer 00052897. Monsieur le Président, je voudrais remettre ce document à la partie civile, sachant qu'il y a probablement le nom de son mari et des deux autres personnes qu'elle a déjà mentionnées hier. Merci. Donc il y a quatre noms sous un titre qui s'appelle Économie d'État. Il n'y en a pas trois, il y en a quatre. Et le premier, c'est un dénommé Ki, K-H-Y, Pengli, P-E-N-G-L-Y, alias An, A-N. 23 ans, sexe masculin, messager de l'économie de l'État. 2 novembre 1978. Ça, c'est probablement la date d'arrivée à S21. Est-ce que vous connaissiez à l'époque, je vais m'arrêter là pour le moment, est-ce que vous connaissiez à l'époque ce premier nom sur cette liste, à savoir Anne, messager de l'économie de l'État? Est-ce que cela vous dit quelque chose?
Alors, je vais lire les trois autres noms qui correspondent à ceux qui se trouvent sur l'autre liste qui vous a été donnée. Donc, les trois autres noms sont Kang Ye, 26 ans, sexe masculin, combattant de l'approvisionnement du marché d'État, 11 décembre 1978. Ensuite, il y a Kong Chi, alias Chen. C'est écrit sur ce document, en tout cas en français, Kong Chi, K-O-N-G, Chi, C-H-Y, alias Chen, C-H-O-E-U-N. Dans la version Khmer, l'âge est très compliqué à lire. Je crois qu'il manque une partie du premier chiffre. En français, ça a été traduit par 35 ans, et en anglais également. Sexe masculin, combattant de l'approvisionnement du marché d'État, 11 décembre 1978. Et le troisième nom qui suit, Tu Lek, L-E-A-K, alias Run, R-U-N, 24 ans, sexe masculin, combattant l'approvisionnement du marché d'État, 11 décembre 1978. Pouvez-vous nous dire s'il s'agit bien des mêmes personnes ici, à savoir votre mari ainsi que ses collègues, Kang Ye et Run? ចាអ្នកខ្ញុំសូមចម្លើយតែគង់យេគឺមិត្តភក្តិប្តីខ្ញុំក៏មកកំបានតរបានតរឡើយសូមជ័យលោកមួយទវីគង់សម្បនបាទសូមអរគុណលោកប្រធានតាមការបញ្ជាក់ជាក់ស្ដែងគឺឯកសារនេះនៅពេលដែលព្រះអាញាប្រងបានបង្ហាញហ្នឹងមិនទាន់តាមនៅរដ្ឋវិធិមិនទាន់កត់សម្គាល់ថាឈ្មោះមួយណាជាប្តីរបស់គាត់ទេ ហើយក៏មិនទាន់និយាយថាមានប្តីរបស់គាត់នៅក្នុងនេះដែររួមមានចំណុចខុសគ្នាផងហើយប៉ុន្តែព្រះអញ្ញារងក៏បានបញ្ជាក់ថាប្តីរបស់គាត់រួចទៅហើយរួចទៅហើយដូច្នេះជាការសន្និដ្ឋានមុនរបស់ព្រះអញ្ញារងដែលជាការផ្ដល់តម្រុយទៅឲ្យដំណឹងរដ្ឋវិធិរូបនេះបាទសូមអរគុណដូច្នេះខ្ញុំសូមជំទាស់ចំពោះការសួរបែបនេះ Je ne crois pas. Monsieur le Président, je ne crois pas. Je demande précisément à la partie civile de savoir s'il s'agit. Il semble que ça corresponde à ce qu'on a vu hier, les trois mêmes noms. Je demande s'il s'agit des mêmes personnes, son mari. Donc, si elle n'identifie pas son mari, qu'elle le dise. លោកប្រធានដោយសារឯកសារនេះវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាហើយមានការឆូតលុបនៅលើនេះទៀតហើយម្យ៉ាងទៀតតកតងទៅនឹងអាយុក៏មានលក្ខណៈខុសគ្នាពីការផ្ដល់សក្ខីកម្មរបស់ដើមដើមរដ្ឋវិរីកាលពីម្សិលមិញដែលគាត់បញ្ជាក់ថាប្តីគាត់មានអាយុ 25 ឆ្នាំនៅពេលបាត់ខ្លួននោះហើយនៅក្នុងនេះបញ្ជាក់ពីអាយុ35ឆ្នាំដូច្នេះវាមានកំហុសចំណុចខុសគ្នាបាទ សួរបញ្ជាក់ទៅគាត់ស្គាល់ឈ្មោះនឹងទេអតតញ្ញាណដែលបញ្ជាក់នឹងហើយស្គាល់ដែរទេបើគាត់ខ្លាចថាស្គាល់ហើយសុំសួរឋានៈគេហ្នឹងណាគេហ្នឹងបើសួរតាមហោហែអញ្ចឹងទៅវានឹងអាចមានភាពច្បាស់លាស់ហើយហើយបើសួរទៅគាត់អត់ស្គាល់ផងមានសួរអីទៀតបើគាត់អត់ស្គាល់ផងទៅនួនឡើងវិញនិយាយឲ្យបានខ្លីៗទៅដើម្បីគាត់យល់បានថ្ងៃបើមានខុសគ្នាពីអាយុទៅសួរបញ្ជាក់ពីអាយុមិនក៏ខុសគ្នា Justement, je ne crois pas qu'en regardant la version Khmer, on puisse dire s'il s'agit d'un 2 ou d'un 3. Mais Madame la partie civile, cette personne appelée sur ce document Kong Chi alias Chen, combattant l'approvisionnement du marché d'État, 11 décembre 1978, est-ce votre mari ou non? Je suis très heureux de vous parler.
ấy mà run ấy có chiêm mật phượng nơi chim mồi nâng đây chăm đài chăm sờ bứt bọc cát tăng pì nữa chim mồi đây chăm bay nữa nè Bien, tout à l'heure, vous avez mentionné comme chef de votre mari un dénommé Voy. Alors, je voudrais vous présenter un document. Également, une liste de personnes interrogées à S21. C'est la liste E3-2178. La page qui est pertinente. C'est en Khmer 000-21091. En anglais 00-63-19-81. Et en français 00-63-19-77. En fait, c'est un peu compliqué à lire, donc je vais peut-être simplement, pour gagner aussi du temps, lire la traduction. Donc il s'agit d'une liste de personnes interrogées à S21 qui comprend 66 noms, dont certains, pour certains il est mentionné la date d'exécution, tandis que d'autres semblent encore être à l'interrogatoire. Alors sur cette liste figure le nom de Sour, S-O d'abord, et puis Sour, S-O-U-R, alias Vouille, V-U-Y, 29 ans, sexe masculin, chef de bureau de l'approvisionnement d'État 870, date d'entrée à S21 le 24 mai 1978. Je précise que dans la version anglaise, c'est au numéro 51, mais dans l'original et en français, il n'y a pas de numéro à côté de son nom. Donc, est-ce que les indications que je vous ai fournies concernant cette personne, vous, 29 ans, sexe masculin, chef du bureau l'approvisionnement d'État 870, arrêté également, correspondent à ce que vous savez du chef de votre mari, vous avez dit qu'il s'appelait vous. Est-ce que vous avez appris à l'époque dans quelles circonstances il a disparu? Est-ce que vous savez qui l'a remplacé comme chef de ce bureau d'approvisionnement? Est-ce qu'à l'époque vous aviez également connu un autre cadre s'appelant Sao, S-A-O. Son nom complet, Sam Rit Sour, S-U-O-S, alias Sao, qui avait 28 ans à l'époque. Entre votre arrivée à Phnom Penh, vous avez travaillé comme cuisinière vers le nouvel an Khmer.
78. Entre ce moment-là et le moment où vous avez été emmené, votre mari a été emmené, est-ce qu'il y a des cadres ou des combattants de votre unité de cuisinière ou de l'unité d'approvisionnement de votre mari qui ont disparu? À part vous, évidemment. Je vais reformuler ma question, elle était peut-être trop compliquée. Je voulais savoir, entre avril 78, quand vous êtes arrivé là-bas, et le moment où on vous a mis dans une voiture pour aller à la pagode pour cultiver le riz, est-ce qu'il y a des gens qui ont disparu de votre unité ou de l'unité de votre mère? Est-ce que vous en avez eu connaissance? Très bien, je vous remercie, Madame la partie civile. Nous n'avons plus de questions. Monsieur le Président. Yang khuen tha samnaka neu thngai sai nang aich chop yang yu ke neu pel muay prak hai yang neu sal pel rosiel thngai sai hai tae dai sak sai dal yang kamnat kap viphiek samnaka tanap tanap takai kam neu thngai chan nang thai kia sapada kroy ke PTTW 1060 nang PTTW 920 noh ke kwat men torak men aich chol mok dol takai kam neu thngai sai ban hay sạ xây để miền lạt tập hiệp một đoàn khay cam nơi thay sạ bán cứ PTTW một pon học sớm buồn hay sạ xây nít kia sạ xây đặt nà lang đại miền tây bị cáp việc đại nôn chí hay đại ông nhầm đẹp cầm nọt cáp và chạy thưa thầm nà can được thay put tìm pel khay thanh núi chín năm bị bòn nọ bầm mùi bảy hà xua cứ tập hiệp kỳ tha ba ông nhầm đẹp có hai sạ xây PTTW một pon học sớm buồn một đoàn khay cam chạp thay sạ ni từ tới ta giang mạch đá To make it clear in English, a couple of witnesses have health issues, so we can't hear them. We are contemplating the only person we can bring tomorrow is 1069. Don't you with us? Ready to start tomorrow? If it isn't, then that's of course very problematic because we are now, searching for the Truth magazine article. The English is ready. I'm just being informed. So, would I start tomorrow afternoon?
ការបកប្រែទៅជាភាសាអង់គ្លេសទស្សនវិស័យរកកាពិតនេះបករួចរាល់ហើយអញ្ចឹងថាខ្ញុំសុំចាប់ផ្ដើមខ្ញុំសុំចាប់ផ្ដើមសួរនៅពេលរសៀលបាទខ្ញុំសុំចាប់ផ្ដើមសួរនៅពេលរសៀលបាទថ្ងៃស្អែកនេះសូមអរគុណអញ្ចឹងល្អចុះភាគីដទៃទៀតយ៉ាងម៉េចដែរបើភាគីម្ចាស់សំណើដូចលែងមានបញ្ហាហើយដូចអាចដោះស្រាយបានដែរបើមានបញ្ហាសំលឹកបើអត់មានបញ្ហាទេមិនអាចក៏បានដែរណា Écoutez, Monsieur le Président, nous sommes également pris un petit peu de court. Je pense que, bien entendu, si la défense de Christophe Nunji a peut-être commencé l'interrogatoire demain, nous n'aurons pas de problème à ce point de vue-là. Par contre, si nous devions commencer, nous aussi, demain, ce serait sans doute plus problématique, parce que nous ne sommes pas, je ne crois pas que nous soyons déjà prêts. Voilà, donc on pourrait faire comme on l'a déjà fait avec d'autres témoins, notamment, vous vous souvenez, sur le segment vietnamien, où la défense nous avait dit que le procureur commence, et puis après les vacances de Noël, je pense que c'est à peu près la même situation. Nous serons tout à fait prêts à entendre les questions de la défense, mais nous serions surtout prêts à commencer à poser notre propre question la semaine prochaine. À défaut, on risque d'avoir un interrogatoire un petit peu mal préparé, préparé. I'm not sure if I understand what the prosecution is saying. We're not ready at all for these two witnesses either. As a matter of fact, I also have to read the other DC camp statement and the other subpoena I'm willing to sacrifice. I think the prosecution should be willing to. Pour clarifier les choses, Maître Copé, est-ce que vous êtes prêt à interroger? Pour ma part, Monsieur le Président, je peux vous dire que nous ne sommes pas prêts du tout. Sur la question, on a vraiment un saut de témoin extrêmement important. Maintenant, je laisse l'équipe de Nunchea, puisque dans le cadre de cette configuration-là, ça voudrait dire que c'est eux qui commenceraient que nous, comme lorsqu'il s'agit des témoins appelés par Nunchea, nous serions amenés à interroger la semaine prochaine. Maintenant, si vous voulez mon humble avis, je comprends la nécessité de la Chambre d'aller vite, mais faire les choses dans la précipitation et bâcler les préparations, pour moi, ne me semble pas la meilleure chose dans le cadre d'un débat serein. Maintenant, j'ai dit ce que j'en pensais, je laisse les autres parties considérer leur position. Mais pour moi, ça me paraît quand même un peu juste. ສັ່ງລະຖ້າມັນອາດຕຽມລັກສະນະຕອນຕໍ່ມ່ອງລູກເທຍນປັນຫາກະໄນນີ້ຍັງມັນຈຸດດຳເນີນຢູ່ໃຫ້ປັນຫາສໍາຄັນມີການຜ្លាស់ປດູປີສັບດາປະຕອບໃຫ້ມາສັບດານີ້ໃຫ້ບັນຕອນໃນເປວະລີສໍາລັບດຳເນີນການນີ້ດຳເນີນຈະອາດແຕ່ມະຈາສໍານາທີໃຫ້ມະຈາສໍານາອາດມີປັນຫາພ້ອງຈໍາໄດ້ພຽກີແປປອນດໍເຕີຕິດຄືມີເປວະລີສໍາສອບສໍາລັບນັງອາດ បន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីនៅសប្តាហ៍ក្រោយខ្ញុំគិតថាដូចបញ្ហានេះដោះស្រាយឆ្បាស់លាស់ហើយហើយលោកមេធាវីការពីក្តីនួនជាលោកបង្ហាញជំហរកិច្ចខំប្រឹងប្រែងដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានេះវាជាយើងទុកពេលវេលាទំនេរអត់តែបំពេញការងារព្រោះកិច្ចការវាច្រើនហើយវាយូរណាស់មកហើយក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសប្តាហ៍នេះបាទអរគុណណាស់នៅការមតិយោបល់ល្អនេះយើងនឹងដោះស្រាយបញ្ហានេះបានហើយ ឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអរមេផ្កាសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10:35 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្ដនការមន្ត្រីរដ្ឋបាលការក្រុមរដ្ឋបាលការសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីដល់ដើមម្ដងរដ្ឋប៉ពនីរូបនេះនៅក្នុងពេលជប់ឈុកសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដោតថ្ងៃកម្មក្នុងបន្ទប់សម្ដនការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10:35 នាទីសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ